Готвачът Марио je fiktivni lik od TV serijete Prespav. Za razliku od toga, svi te recepti podgotveni ovde su realni i preporačani od restoran Equilibrium. Bog, drage kuhare i kuharice, gotvači i gotvački, što bi rekao naš narod. Još jedna epizoda od Kujneta na Mario, ušte jedan predizvik da se zabavljamo i izgotvimo nešto ukusno. A šta ukusno bi željeli danas, a da nije gravčeto na tavčeto od juče? To ćemo vidjeti ako ostanete uz mene. A ako ne, onda nek vam drugi prenešu da sam najbolji od kuhara. Da ne dužim, jer za kuharu više govore remek jelo nego reći. I da vidimo šta ćemo danas kuhati i jesti. Jao, kako se nisam sjetio na ovo. U ovome ćemo svi uživati. Ajmo početi, jer sam ja gladan. Vi gladni, svi gladni. Mario, sam si praviš mohabet? Kuham, talete, kuham. Абе, što kuhaš? Nemamo gosti. Ja sakav da работам, ама nemam što. Jesi gladan? Ne, dojdem da zemam maslo za čamecot na čičomilje. Dakle, jesi. Onda ako želiš jest, daj mi pomozi. Ама ne, ja moram da vidam na recepcija. Ajde, talete, nemamo goste. Sedi tu da te pripremi. Danas je epizoda Mezi pakeri. Za ovo jelo treba nam teleškoto meso, sušeni domat i belo to vino. Ама ja ne pijem belo vino. Ma nije za tebe, za teleškoto, ono pije. Gdje sam stao? A da, treba nam i ruzmarinot, rukolata i naravno mezi pakeri. Pa da počnemo sa magijata na gotvenjet. Talete, stavi maslo. Mastrafot. Maslo, to je iz vitaminka, da. A odmah se gleda da će biti mnogo vkusno jadenje. Pa nego kako. Nek se lijepo ugrije. Onda teletinata ja sitno seckame ovako. Tako. Sad stavimo i teleškoto da se malo proprži. Kad se ono malo proprži, onda dodamo kromidot. Dodajmo kromidot. Tako. Evo ovaka. Nek se malo i kromidot proprži, pa onda dodat ćemo belo to vino. Nek malo ispari vino to, pa onda dodat ćemo ruzmarinot. Eto tako. Promešaj malo. Sad ovo sklanjamo. Dodat ćemo još malo sušenite rajčici. Ko mi je uzeo krpata tu? Gde mi je krpata? Ovakvi jufki mi ja nemamo od to, Mario, vidi go kod vogle. Još da vidiš to što se treba vidjeti. A šta radimo sa testenim? Obarimo je, tu nema ništa posebno. Voda i so i čekate da se obari. Kad se taj proces završi, onda smo spremni za krajni proces. Jadenje to. Ne, dekoriranje to. Aktiviraj se so Aktiv, bomboni so vitamin C i guarana za poveće energija. Od Vitaminka. Pakere su gotove, kao što vidiš. Sad ih stavljamo u činija, što je normalno, jer ćemo iz tanjure jesti. Taće, ne smo životni. Tako je. Viš kako oni imaju tu lijepu formu. Sad preko toga dodamo i teletinu. Preko pakere, ona će ispustiti malo soka, a pakere će to lijepo poprimiti, bit će izvrsno.
na kraju dekoriramo sa rukolom, ovako sa strane. Eto tako. I preko toga dodamo malo parmezana. Mojem ja da stavim? Može, naravno, izvoli. Jao, Talete, kaj to radiš? Polako. Eto, jer vidiš, Talete, kako je to lijepo. Za mezi pakeri potrebno vi je 200 grama teleškoto meso, 110 grama pasta, mezi pakeri, polovina glavica te kromidot, 20 grama sušeni tomat, nekoliko listovi rukolata, 10 ml bijelog vina i malku ruzmarin. A ako imate golf kao ovaj Talatov i ve ostavili na pletvarot, nemate s čime kuhati, pa onda naručite si u Kvilibriju. Ovog puta ne znam, ali osjećam da sam se nadmašio. Upravo zbog tebe, jer si mi ti bio gost u kuhinji. Čekaj, da slikam ovo za Instagram. Ja. Ajmo. Nasmeši se. Tako. Ovo ide direkt na Instagram. A kakov sok predlagaš ti s ovo mnogo vkusno jadenje? A, sa ovom? Sa ovim ide sok od belog grožđa. Vino, Talate, vino. Ne, ja stvarno ne pijem, ja sakam samo da jadam. Ajde, izvoli, uživaj. A uživaj ti vi pored malih ekrana, malih laptopova i velikih telefona. Bon appetit! To znači čao? Ne, na zdravlje. Na zdravje i tebe, Marija. Na zdravlje i vama. Pusica!